tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuv kuj muaj xov xwm los rau peb tau saib lossis tau mloog ib lwm ntxiv thiab. Xws li xov xwm kuv yuav hais ntawm no yog los ntawm lub teb chaws Russia. Xov xwm ntawm teb chaws Russia kuj tau nthuav tawm tias tam sim no lub teb chaws Russia tab tom thauj nws cov avuj nuclear lossis yog cov lawbawm S-400 lub Top S tab tom mus rau pem lub nroog Crimea. Xov xwm Reuters ntawm uas teb chaws Amelikas tau nthuav tawm zaj xov xwm no hais tias teb chaws Russia tab tom thauj nws cov avuj nuclear lossis yog cov avuj uas tua saum ntuj lwm tshiab no mus rau pem lub zos Crimea uas tau muaj kev kub ntxhov heev ntawm uas khlab xamus Crimea no. Lub hli tas los no xws li yog lub 12 hlis tas los no, 2017 no, teb chaws Amelikas kuj tau hais tias yuav muab nws cov lob thav lossis yog cov Javelin rau teb chaws Ukraine coj mus siv rau hauv lawv lub teb chaws thiab coj mus rau Ukraine siv hauv lawv cov tub rog, thiaj li ua rau teb chaws Russia nws tsis txaus siab. Teb chaws Russia thiaj li tau thauj nws cov avuj nuclear lossis yog cov lawbawm no lwm tshiab no mus coj mus rau pem lub zos Crimea uas yog lub nroog Sevastopol lwm tshiab no. Nws cov avuj nuclear no nws yuav saib xyuas tag nrho zaj qaum teb ntawm uas teb chaws Russia uas nyob ze nrog teb chaws Ukraine tag nrho. Tsis tas li ntawd xwb, teb chaws Russia tseem tau los tawm tsam hais tias teb chaws Russia cov avuj nuclear S-400 no yuav pauv ntxeev tau sai tshaj plaws ntawm li 5 nas this xwb. Kab xoob Kab Laj Hom ntawm teb chaws Russia tseem tau hais tias cov avuj nuclear S-400 no lossis yog cov Triumph no, nws muaj peev xwm tua mus deb li ntawm 400 kilomev, tua siab mus ntawm li 30 kilomev, uas yav tas los lawv twb tau siv rau thaum 2007 uas teb chaws Russia tau muaj kev sib tua sib ntaus rau lub sij hawm ntawd. Kuj coj xov xwm los rau peb sawv daws tau saib lossis tau mloog ua kev lom zem hais tias thoob qab ntuj no kuj muaj kev kub ntxhov txhua txhua tsav txhua txhua yam, tsis hais qhov twg kiag li.